Hai semua, nama gue Wing dan terima kasih telah memberikan gue kesempatan untuk menemani malam Jumat lo. Salah intro. Kosong. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Qad ya'lam berbagai kuda sampai lupa orang tua. Oh hati terasa durhaka. Maksud hati bahagiakan orang tua. Hujan adalah sebuah presipitasi berwujud cairan, berbeda dengan presipitasi non-cair seperti salju, batu es dan slit. Hujan memerlukan keberadaan lapisan atmosfer tebal agar... Udah, pusing gue dengernya Google. Ya udah lu aja yang jelasin. Yah, dia ngambek. Yaudah deh, daripada pusing. Jadi, apa itu hujan? Bagaimana bisa terjadinya hujan? Hujan adalah peristiwa turunnya tetesan-tetesan air mata yang berasal dari surga. Maksudnya langit, ke permukaan bumi. Di bumi, hujan biasa terjadi saat musim hujan. Kalau hujannya terjadi di luar musim hujan, namanya hujan tak diundang. Hujan yang berlebihan dapat menyebabkan banjir dan dapat menyebabkan gagal panen, sehingga harga kebutuhan pokok meningkat seperti harga dolar. Hujan adalah fenomena yang sering terjadi di kehidupan nyata. Namun, bagaimana bisa? Hujan terjadi akibat penguapan air yang ada di darat oleh panas matahari sehingga uap air naik ke langit, lalu berkondensasi membentuk tetesan-tetesan air mata yang berkumpul dalam bentuk awan. Awan ini tertiup angin, lalu berkumpul bersama awan-awan lainnya, dan bersatu menjadi awan yang lebih besar dan lebih berat. Awan jadi semakin besar dan berat karena semakin banyak ngumpul. Lalu, karena udah terlalu berat, jadi awannya nggak bisa menampung tetesan-tetesan air mata yang ada. Lalu tetesan-tetesan ini akhirnya turun ke bumi. Fenomena ini adalah fenomena yang kita sebut sebagai menangis. Maksudnya hujan. Kok jadi pengen nangis ya? Udah jangan nangis lagi. Hujan tidak dapat dicegah, tetapi terdapat banyak teori yang berenang di internet tentang bagaimana pemerintahan melakukan eksperimen-eksperimen agar dapat mengkontrol cuaca, tetapi itu di negara seberang. Di Indonesia, musim hujan biasanya berlangsung selama bulan Oktober hingga Maret. Karena hujan tidak dapat dicegah, sediakanlah payung sebelum hujan, terutama pada saat musim hujan. Kalau hujannya terjadi di luar musim hujan, namanya hujan tak diundang. Tadi udah ya. Hujan adalah fenomena alam yang sangat penting untuk keberlangsungan hidup hampir semua makhluk hidup. Hujan menyediakan sumber air bagi tempat-tempat yang jauh dari sungai atau danau. Dan hujan dapat menurunkan suhu udara biar adem. Gak enak badan? Tenggorokan. Sariawan? Panas dalam? Adem kan? Dengan Adem Sari. Wah, ademnya. Adem Sari. Namun, jika hujan turun secara berlebihan, hujan dapat menyebabkan banjir, terutama di tempat-tempat di mana daerah resapan airnya kecil dan sistem drainasenya jelek. Hey, Rain! You better stop that!